Dai brimid is Slovakela Gojisha, Igiri on mBille seo chun céin, agus bhí winning agus tá winning agam asat marara. Agus an úrhearnach a bhí tú an seo, déis túlinn agus na daoine a bhí ag chant trí dearngachana sa dál, maidir le cuasaí tithiíochta, maidir le cuachtaí atá nó nach bhfuil ag an Údarás. Agus bhí tú chun crinú a bheith agat le Údarás, agus le banú, agus cibbe cin agriíocht deile. Agus thug tú gealúntí salúnta dúan go ndéanaí tú é sin. So, chuir mé má muinneáin ionad, agus maidir le cuid den na lesaí seo is dó a bhí sin féin freisin sásta gan iad a chur chun céin, mar chuir méid ar muinneáin ionad, agus bhhatlam go méid tú in an cúpla focail a rá faoi sin cad a hála idir an úrhearnach a bhí tú an seo os ar ggóir agus an ocht. Agus just maidir leis an leasú seo, a rís ní hiigem cén fá go méid nó go maiid an rialtas in áid lesaí a mar seo. Is rud thar a bheith siimplí go méid tinól blin tar éis an nachta bheith achtaí chun clúis éisteachta a thabhairt de chosmuintir na Gaeltachta ar an talamh. Mar is tócha an teachtacht is láidere atá cliste agan ná tá an clús báir feite acu go dtí seo, go háirid ó híomh cuasaí pleanáil agus cuasaí tithiíochta, go mac le pleanáil teanga, just aspacinteachta agus rudaí mar sin, agus an clús báir. So seo bealach chun bealach dearfach chun fórum a chur fáil, onas go maiid an éisteachló agus go háirid Údarás na Gaeltachta agus an báirt. So stoppi mé an seo ag an pointe seo, gus beidir go bhfuil freigra dearfach agat. Thank you, Deputy Minister. Good morning, Green League. Still Ceachtaí, Fuin an Lassie seo agus ons an tá dearnach go bhí mé an dícrinú le Údarás na Gaeltachta leis an príomhhaimimeach agus leis an chathaoirleach faoi cuasaí tithiíochta amháin. Agus faoi na phleanana a bhí acu agus an phlean a bhí réitiú acu tharla rud agus chail mé seachtain mar a rud a farsanta so ní rá seans agam é an cruinniú eile ach bai agus tá mé ag ba cruinniú agam leis an tartííocht a raibh dear an mí seo faoin ní amháin na trolínta na Gaeltachta ach na cúpla tá ans trí phleanála nua faoi cuasa na Gaeilge agus faoi na trolínta nua atá an agus táid chunéis sin na scrúdú agus beidir chunéis sin na úsáid. Agus tá mé chun cruinniú leis na príomhhaimimeach den na Údarás áitiúil int na Gaeltachtaí tá seachtar an. So ba cruinniú leis an na grúpa príomhhaimimeach sin. Agus tá mé ceapar go bhaid a London na cruinniú sin raibh gur tháinig Údarás le an céim tuairiscáil. So agus gabham cógáir go stitse I heacht ó chuile marall gur táhaidit mar chathaoirleach tátha tá mé ceapa an chuis de Gaeilge nua, so ba seanta gan é sin na phlé tá agus gan buchas tí an níor an seanchathaoirleach ar iarchathaoirleach an teachta snodí. So bhí cruinniú an simú agam le Údarás agus tuigem inis cad é phlean agus tá phlean agus tá siad chun obair le marin le ofiigi agus le ofiigi ar an tithiíochta agus tá mé chun cruinniú le banú agus le tintáin agus a chunra I rit na céad teachtain eile, so chun go mbeidh phlean agan agus tá go mé rais go dtí an drám seo cos is sé an grúpa seo atá sa chamber ag an puinte seo go bhfuil níos mó sim agus so beidir go mbeidh seans agin cruinniú informúil, not formúil ach tá mansásta nuair atá an cuiste banú dogad íon cuiste ní amháin í cuasaí tithiíochta ach garfad sa rin seo. So sin thais update ons an ihe dearnach faoin na leasú seo. Tá sé ní mé géirí gas leasú a dúilt néad sé sin má bhealach ach just tá bhí mé géiste go dtíon tíospark sin so agus tá si táhacht gur héigeméid go bhfuil a haid
along in the ruddy of the fleita and sin like an teachta studies and teachta McGuinness, tána cuisti regular gan tábhachta I cóhex ruddy costal sin. So beidir go mai an cuisti regular cuasaí cosisiúla ofig fusta flé sna rinne, ní bhaid mór an simig muintir chunamara I ofig an fisti in sna rinne, ach by mór an simig cuisti regular sin a flé. Cuasaí rudda eile tá sé sin le haid Údarás áitiúla, agus tá sé Údarás, tá mé ceappa Leasú after Leasa, níl mé géirí éilú a thuairs go dtí na Údarás áitiúla as an job gur caithfí siad a dhéanamh, agus ní mé géirí an job sin a thuairs go dtí na Údarás. Agus léitú a theachta McGuinness, tá sé aontóg chuideachtarú sa rinn, ach sin ar obair muintir na rinn ach ar obair an Údarás freisin, agus go raibh siad an béim a chur ó cuasaí tonscoil agus cuasaí fiontar. Go raibh siad an fleananna dhéanamh, go raibh siad an seasa le daoine gur bhunú na ghnómh sin agus iad a cuidiú. Mariall gur bhfuil job le déanamh ag an Údarás, tá sé réasúnta legan amach, agus tá sé fós sábhachtach. Tá sé iontóg go bhfuil rudí comhiontóg an sin, ach b'fhéidir nach mbeidh siad agus ba an Údarás an seasa le muintir an rinn má chun posta nua a chur le chéile agus posta nua agus cólaigh nua. Tá I má thóram tá don séireachán mar thuirmid jobbanna breise dó gur ní bhaid an béim sin an. So tá sé sin na thuirmid ag teachta rás agus rás go dtí sin. Bhí cuasaí freagaireachta agus déanlathe sin an tóchan. Tá tóchan an caiimid gatainna sa teiste, gatainna sa Údarás áitiúla dul I cóir ar muintir ga tóchan. Agus má nach bhfuil muid ag déanamh ar obair ba mí méas, agus sin é an barc. So, tá freagaireachán trí cuasaí tóchan, agus gur caithfí duine obair. Agus freisin, mis mar ara, tá freagaireach go dtí an dal, go dtí an seanad, go dtí an chuiste, Mariall ar an obair tá muid ag déanamh sa rinn. So tá freagaireachán hafa cuasaí sin freisin. So ní mé an gracha leis an Leasú seo, déir marrás agus a rís, go dtí na costaí réigeanachta go mbeidh siad an cuidiú le grúpaní áitiúla faoi cuasaí áitiúla I gath cuasaí a bheith difriíochta Péidir I gatar agus na Údarás áitiúla freisin. Cai siad seasa suas agus cosáins ar gachcuid den na cuasaí áitiúla agus an Gaeilge agus an Gaeltachta mar eile sin. An Leasú I dús bara, nílas agam, níor thug tú in cúis na bhfuil tú sásta ghlacu leis an Leasú sin. Is tótha go bhfuil agla ag an ggóras raibh tuile déanlachas. Mar chuile Leasú, crinú peibli a bheith ag an Údarás, chuile bhí, just crinú peibli nuair ghlach sibh leis sin, agus seo crinú amháin in aine blina, chun clús éisteachta thuirt de gcuoine. Ní léon reagracht eile I gceist, ní léon dúlgus eile I gceist. Níl muide chur tuile brú ar an Údarás. Seachas éisteacht le daoine ar an talamh, agus fóra mar sin a thuirt don na daoine ar an talamh. So, is tócha go bhfuil agla agah raibh tuile déanlachas. Well, beidir go bhfuil mé ceart agus chuir mé lámha sús, ach sin an cuma a bhfuil ar an scéal, because I gul tríd an próise seo, níl sibh sásta ghlacu le aon Leasú a thugann tuile tréideachreachta don phróisis. Agus sin an rud atá ag teastáil, crinú peibli an Leasú roimhe sin de dúiltaigh sibh leis an Leasú sin agus a riile. Agus just na pointe generalta rinne tú gur mágad thuí tú I deangáil le Údarás na Gaeltachta ba tú ag Údarás, ba tú ag búlú le tintáin agus banú, agus ag Údarás go dtí na córas áitiúla. An mai sé sin génta raibh céim na túrascála. Because sin an rud, take up, but tá tábhacht le sin ar mar, bhí mar sásta géalú le cuid den na Leasíthe agus an forhór acu churas ag sin féin, cúpla ceann agam héin, ach éontaim le forhór na Leasíthe. Agus bhí mar go léir sásta géalú le cuid acu
mar thug tú do bhríthar go dtiocfaí tú arás agus go mbeidh tuile deisina a gine sa rasúra ag level na dúrascála. So, brachan sé ar a méid atá le rá ag Údarás na Gaeltachta in áíra, cadíd na faibanna nó cadíd na constaci atá ahananta acu. Dar lumsa tá neart cuachta, but ní sanolaí mé. Agus, so bhhaitlim ála má wetcha cadíd na faibanna atá acu, cad é an bailile chun dul chun cíne dhéanamh chun iad a láidrú ó híomh cuasaí taíochta. Má lena muidir rá leis an mBille seo agus an tain mír atá an ó híomh cuasaí taíochta. Tá sé go donna ara, because sa bhíor sé níli gceist ach cuacht choléir a thuirt de Údarás na Gaeltachta talamh dhéal the approved housing bodies no kibicin. Sin an tain rud atá choriste agibse ó híomh cuasaí taíochta agus ní lóra sin agus í áíra níl mé sásta lei sin beag na mór. So mas rud é tar rééis na crinithe go maiimiid an lasia a chur chun cin le céile chun an mBille a láidrú agus ahananta a thuirt don géircin taíochta atá ar an talamh féin sásta. So just má ocail scoraigh an pointe seo. Ba bhaitlim obair as lámh céile leat ach brachan sé ar an próses a seo má go mbeidh na cruinne sin críochnaithe go mbeidh sé soléir cadtá rá ag na heagrachtaí ar an talamh agus soléir féidir linne na lasíthe chuí a chur chun cuin ag an level sin. Gur mágad. Gur mágad a theachta ara. Gur mágad Gerrig. Well, look, ar an cédul síos tá mór más agam le trí teachtaí beidir nach bhfuil mé ag ghlacha leis na lasí ach mar más sin ní bhaid míad ag teachtarás le haon céad céim ar a raibh go mbeidh míad ag cruinniú faoi cuasaí taíochta agus leis na grúpaí agus leis na Údarás agus agus ba seans agah den má nach bhfuil sibh sásta lasí a chur faoi sin. Ach agus freisin a dheachta ag crí an mBille seo. Tá muidir Údarás go dtí háchán a bhís Criste. Deap blian ó hin, gotaigh blian ó hin. Go grá táchán an, go rá got na daoine, agus rá na daoine sa Gaeltachta ná donna. Agus tá sé sin ag crí an mBille seo. So níl tú an rá bhfuil míid scoil agar an faoin cuasaí déanachas agus míid ag chur táchán arás agus gcuintí tar rá an Údarás arás go dtí na daoine as an tara as duine bháin. Agus tá muid sin arás faoin an rud is difriúil an tuigim agus seasamh leis an teachta mé Guinness. Tá mé géirí go mbeidh daoine an tithe a crochas a Gaeltacht agus go mbeidh siad an mar bhfuil chlán an go mbeidh siad an agus tá mé go mór íomhóbhar sin, tá mé go mór máide sin sa cantar túthe gan Gaelta freisin. Ach sé ról an Údarás dúirstú nach raibh aspa postan an, agus tá sé ionach nach bhfuil agus gúil aspa taíochta an. Is go dtí an tá fáid mór faoi cuasaí taíochta, is páirt den freagra é Údarás ach tá agla arm gur bhfuil sibh ag chur an Údarás as an freagra a bháin go dtí an fáib seo. Agus níl an Údarás an freagra a bháin. Agus beidir agus tá sé ionach nach bhfuil aspa bhfuil cuasaí posta choláidir as a bhfuil sé. Ach níor tharla sé sin mar cheans. Tharla sé sin mar ar an taithí na muintear na Údarás. Tharla sé sin go raibh siad an 60 daoine gur bunú cólachtaí beag ar na bhfuil cólachtaí mór inis, go raibh siad an muintear na Údarás agus fuair na Údarás, go raibh siad an 60 leis na daoine sin gur bunú cólachtaí gur bhfuil posta an inis, mar go raibh siad dírithe ar an job sin. Agus, Peter gur sé má seanposta sa rinn fiúntar, gur tá sé anna hábhacht gur léiríonn Peter gur mbeidh 5 posta hagan, an tám seo an bliain seo hagan. Agus sin an fá, go bhfuil mé géirí gur mbeidh míad dírithe ar príomhróla Údarás,
cuasaí fosta, fiontar, agus planála freisin, is siad gan dabhas, tá sí páirteach gan dabhas, agus tá sim acu cheachtú cníile, tá sim mór ag an Údarás. Bhí cruinniú ionach agam leis an caitheirlaí agus an príomhhaimleach, tá sim mór acu le bheith páirt den páirt san freagraí sin. Agus tá siad géirí obair leis na Údarás áitiúil, agus leis na grúpaí áitiúil é sin a dhéanamh. Ach just tá búr agam gur beidir mar dormid as spéir de false expectations, mar gur Údarás an agus tána cóachta seo deirta go dtí an Údarás gur siad an freagartí cuasaí tíochta na Gaeilge. Agus just tá búr an gur dhéanamid an expectations sin. Tá sim acu agus tá sé antábhacht, tá sim ag an príomhhaimleach, ag an cathaoirleach, agus bhí sé soléir an san grúne sin sim ag an mórd freisin, gur mbeidh siad páirteach don freagra, ach ní an freagra a bháin iad. So, agus ag Údarás go dtí an Leasú, seo, ar a dúirt mé faoin na feibanna áitiúil, tá na chuistí réigeanú an, chun na feibanna áitiúil a phlé, na feibanna a tharla na cantarí áitiúil, agus le gach chuistí réigeanú caithfidh siad tuairiscáil a thuairs go dtí bord an Údarás. So, baid deis an cuasaí áitiúil a phlé, ach, ní bháin cuasaí áitiúil a phlé tá rud eile a phlé ag an bord.